Enkaji e maa ayieu nairoroki intae tena tadekenya, ajoki intae entasupa naa entasupa dii oleng. Ore isambur lang ajoki intae serian tenebo olchamus le Mparingo. Ore taata naa kayieu naliki intae endung'et erashe natejo apa oledukuya ashu endung'et erashe natejo apa olekwe medany orkimojino obo elashei. Anaa niyiololo, ore elashei naa entoki taa kiti, kiti oleng kake meeta enaiko pedany orkimojino obo elashei anaa niyiololo. Ore contextually ashu te maana eshumata naa teninteleki elashei orkimojino nemeeta ake enaiko pedanya mpaka nekitii eretunoto elikae kimojino peetum ajo sinanu piilo ayiolou peetum atadanyayu. Ore ajo sinanu piilo ayiolou maana enkipirta koon ashu walet ena dung'et erashe naa nchere ketii imbaa naa kelelek edol oltung'ani nejo ikutitik oleng, kake ore enaduo baye naa miindim ake oltung'ani ataasa ninye ake openy mpaka netii eretunoto orkulikae. Naa ina apa peetejo oledukuya medany orkimojino obo elashei. Neeku aidipa ina dung'et erashe kake kaata embaye nabo nayieu najo. Kayieu ake naomon olosho le maa etii ewueji netii, etii Laikipia, etii Sambur, etii ajo sinanu piilo ayiolou Marsabit amu etii ilotii inewueji, netii ajo sinanu piilo ayiolou ilotii Ilchamus aa Mbaringo, ormaasai otii Kajiado, Narok, wenaaji e papa oyieyio natii Tanzania amu ayiolo ajo ikumok sininche oleng. Ajoki intae maibung'ata mataa entoki nabo amu ata tenetii orpolosien le Kenya o Tanzania nemerish iyiook enkaji e maa, ekira ake irmaasai aa le Tanzania aa le Kenya orpolosie dii ake ilo kake eton ake kira iloshi maasai. Neeku ajo sinanu piilo alo ayiolou kayieu najoki intae enkaji e maa mataa entoki nabo nikimbung'a toonkatitin engoloto naijo ena. Ore saai erishata naijo ena nidoltata imbaa naagira aasa te Laikipia egirai aar olorere lang neeri nkishu ajo sinanu piilo ayiolou naa entoki ina naa kitamisho oleng naa kemakwa oleng, kemakwa oleng amu ore iyiook enkaji ormaa ashu sinanu piilo alo ayiolou enkaji ormaasani naa nkishu kinchuyie, nkishu doi ajo sinanu piilo ayiolou ninche kietunyie iyiook nabanji. Neeku kajoki ake ilarikok lang lormaasai pee kimbung'a, mee ninye ilarikok ake ata intae iyiook ate irmaasai maibung'ata mataa entoki nabo amu inakata ake kindim aigutie enkinyiala. Nayieu sii najoki intae enkaji e maa ekiata YouTube channel nikintaituo kunda olong'i ekiomon support inyi misubscriba ina YouTube channel elaika ajo sinanu piilo alo ayiolou nishare naitabaiki inewueji najo metamayiana intae Enkai kaji enkarna Ben ashe oleng.